Bangladecór Bandorbonor mazé Mog bagiye hátiyar cóti loi, Mog bagir fucák, logo cóti loi, bouta cóti loi, faní kéladde, nasedde, inor babote. Ar hás gorí añára Abu Ammar sábe ekkán hotá hoilde, ziyólottún íbare hora mari neladde thaimor mazé Bangladecór inde tíyai ene mukabela goríyum, e hoóde hotá nuni ehón Bangladecóttu lagedde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar military loi enar, NUG loi enar, Malaysia hókumotottú Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla taráre boithókot boi enar mamela hól goríbolla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar military ókkole kudurotir musibot ene héndilla 2000 ton foijjonto hána diyé dé. Inor total gorí hísab deháiye dé, inor kessú hóbor loi enar. Ar Rohingya báiyain de bóinain beggún zedún hátiyar de party ókkol asé, beggún ettefakir sáte Arkanor mazé mukabela goríbo bóli enar Rohingyar youth ókkole hotá hoódde, inor kessú hóbor loi onorar hañsé házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Asóle aijja óilde 21 tarík, 4 mac, 2025. Morador báiyain, hás gorí enar Bangladecór Bandorbonor eriyar mazé hás gorí enar ziín faári koum ókkol asé, Mog ókkol asé, ítara Mog bagir fucák ókkol finí ene héndilla gonsi ókkol gaat di héndilla Mog bagir bouta ókkol gari enar Bangladecór ekule ar hás gorí fiskol ókkol héndilla hátiyar ókkol feñzol loi loi ene héndilla faní kélar mazé nasedde dóile enan bout beci dhoóñr hotá. Ek decór manúic ar ek decór mazé aiyéna zodi héndilla zodi enjoy goré na zodi hoó dóile, ar fúañti fúañti zodi hátiyar loi ena zodi fúañti berar, ar zodi bouta ókkol thaki ena zodi ham gorí fare na zodi hoó dóile, Bangladecóre furafuri taráttún kobza goríbar, Mog bagittún zennán Bandorbon faári zaga asé, ennánore kobza goríbar furafuri niyot ói giyé dé Allah bóli héna tará haming gorédde. Ehónor thaimor mazé social media endilla gorom ói giyé Bangladecór mazé, foóila añára Rohingya ókkol hóraf bóli kessú kessú Bangladecór maincé buijjíl. Añára Rohingya ókkol hóraf de, Mog loi ena no bonodde, étolla Mog ítara maredde héndilla thaijjíl. Ehónor thaimor mazé zetór mazé Bangladecór mazé musibot zetór mazé foóñiccé, Bandorbon hoódde híin mazé faní kéla loi zetór mazé Mog ókkole fiskol loi ene zetór mazé berai berai ene hona hobar faní kélar mazé nasedde deikké, Mog bagir bouta zetór mazé gaat di ene zetór mazé gari ene zetór mazé duñredde dekér ar Mog bagir logo diya gonsi gaat di ene héndilla bazu gaat di ene duñredde zetór mazé dekér, ehón Bangladecóttu ki ói giyé, dor dori giyé. Yala Bangladecót hoibá zodi furafuri Mog bagi, Mog terrorist hoódde íba hoddúr hóraf, hoddúr gom de nan furafuri tarár torfóttu, Bangladecór torfóttu hoibá zodi. Morador báiyain, hás gorí enan ankorib Arkanore zendilla gorí Mog bagiye kobza goijjé, Rohingya maa boin ókkolore zulum gorí ene zengori kobza goijjé, exactly héndilla gorí ena Bangladecór ze ekkán Bandorbon faári zaga asé, ennánore Mog bagir torfóttu confirm onora aziya haliya foru 1 bosór 2 bosóror bútore hámaká kobza gorí ena Bangladecór hókumotoré deháibo. Yá ekkán hotá. Bad baki yar agottún uggúa héndilla Bangladecór government e héndilla kessú army ókkole Bandorbonot zaiyóne héndilla Bangla faári zaga ziín asé, inor mazé manúic ókkole larasa goijjíl de thaim íbar mazé, hámla goijjíl de íbar mazé, uggúa Mog bagir fuaye héndilla hoiyé de onora fúinno. Bangladecór ze ekkán Bandorbon hoódde ene na hoódde añárar hoódde añárattú na lagibo hoódde añára hoódde faári ola, añára faáror koum hoódde añárattú hámaká faáror zaga ena añárattú lagibo, ena óile añárar. E hoóne Bangladecór hotár mazé de Mog bagir fuaye íba hotá hoiyé de na asé. Morador báiyain, ehón sáte sáte hás gorí enar héndilla Amerikattún ze Bangladecór mazé sófor óiye de asé héndilla hona hoban. Tará yó héndilla Bangladecór ze ekkán Bandorbon asé, Bandorbonor uzu faári zaga asé, Sitangor ikká no zaibálla bóli héne héndilla tarár torfóttun héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun mana goijjé, tourist yáto ba gúribálla no zaibálla hoóinar. Kiyólla faári zaga híin héndilla hótara de, faáror koum híine fura Bangladecóre gili felaibálla héndilla ki goré, kucíc goré. Arkanor mazé zeddún genocide goijjé, becbák Bangladecóttu hátiyar ókkol, ze honó ekkán sóru saman ókkol, beggín Bangladecór Bandorbonor mazé toiyar gorí anar, Bandorbonottu kini, Bandorbonottu Bormar mazé far gorí ene, héndilla gorí Rohingya maa boin ókkolore ki goijjé de, zulum goijjé de, morador báiyain. Aziya fúañti fúañti sáte sáte neilai beggín, beggín present asé asé ki aibó neilaibo. Morador báiyain, ar sáte sáte añárar Amir sáb Abu Ammar Jununire hás gorí anar hora mari ena ze thaimor mazé rimandottún nelar yáto ba dóri ena nelar yáto bala fulicottún nelar de thaimor mazé dua e hotá gán hoiyé de, ze hotá gán Bangladec Rohingya koum hoóde inore Mog bagiye genocide goijjé, Mog bagiye aijjó foijjonto genocide gorá asé Arkanor bútore. Foroborti tuáñra Bangladecór zodi ossá hámla goijjó, Bangladecór mazé tuáñra zodi hami cúru goijjó zodi hoóde óile, Bangladecór inde tíyai ena tuáñralla añára ki goijjóm, mukabela goijjóm, Arkanottu mukabela goijjóm, Bangladecóttu mukabela goijjóm. E hoóine Abu Ammar Jununi sábottún ki óiye, zubanot hotá neille de nan, Bangladecór government edde Bangladecór public eddur ki gorí no fare, buzí no fare. Ehónor thaimor mazé añárar Amir Abu Ammar Jununi sábe zenná hotá hoiyé nan, correct Bangladecóttu laibo de héndilla dahá zar. Ehónor thaimor mazé social media mazé Bangladecór kessú báiyain de hoódde, Rohingya ókkolore bana decór mazé wafes di beçaibar hotá no, bana racon di di gór eçe buwa gór hábaibar honó ki nái, hotá nái. Rohingya ókkolore aró bout kissú gorónnan saá, bout kissú cíkonnan saá. Rohingya koum ókkolore héndilla mane bout kissú cíkai ena Rohingya koum ókkolore añárattú ek thaim ham házot lagibó de héndilla yó dahá zar bóli héndilla. Bangladecór midiyar torfóttu ki gorér, ehón ek thaim elan gorí gotá háilla óite tokriban aziya dui dinor bútore bodda bodda social midiyar mazé ki gorér, elan gorér de héndilla yó dahá zar. Borabor ehón ek thaimor mazé añára Rohingya koum ókkolore zetodin hátiyar training no de Bangladecóttun, etodin foijjonto no añára Rohingya Arkanor decót zai fariyum de acá nái, ar no Bangladecór mazé zin Bandarbanor mazé zetará fahari koume Mog bagiye Mog terrorist kobza goittó sar, Bangladecór bútore aiyéne kobza goittó sar. Ennan eddin eddin ói zaibo zodi añára zodi Rohingya báiyain bóinaindóre zodi Bangladecé zodi modot goijjé zodi hoó de, incállah Arkanot kobza gorí no faribó, Bangladecór Bandarban hoó de ennan ki gorí no faribó, kobza gorí no faribó. Baradar báiyain, añára sáñte hás gorí enar NUG loi ena hás gorí, NLD loi ena hás gorí, military loi ena milibálla bóli hoó na héndilla, Malaysia Anwar Ibrahim online or torfóttu hotábattári hoó na héndilla, tará dunú zonor dormiyanor mazé milamici gorí diye bóli hoó na héndilla elan goijjé héndilla yó dahá zar. Ar NUG hókumot, NLD hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla sówan foijjonto córot diye military re, military re héndilla sówan córot diye de híinor bútore zodi héndilla military zodi mane zodi hoó de óile, toi héndilla ze honó ekkán zaga ma dhakai enar hás gorí beggún meeting or sáte boi enar héndilla siyasi policy hísabe gorí mamala hól goríbo bóli hoó na héndilla NUG hókumotor torfóttu, NLD hókumotor torfóttu juab diye. Baradar báiyain, añára sáñte hás gorí military torfóttu hoó de tuáñra age loti córot no do. Tuáñra age ze honó ekkán zagar mazé tuáñra zennot hoó hénor mazé meeting goríbolla kucíc goró. Ze honó hátiyar de ze party ókkol, ze honó organization ókkol, beggún aiyó, beggún aiyó na héndilla siyasi policy hísabe gorí enar hono haban meeting or sáte mamalar hól goríbolla bóli hoó na military torfóttun zeddún hátiyar dóri party ókkol bani enar ehón din badi hámla gorédde asé, tarare dhakedde asé, ar NLD óite, NUG óite, dunú torfóttu tarare héndilla dhakedde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aijja foijjonto añára Rohingya koum ókkole, añára Rohingya mamala hól goríbolla bóli hoó enar tinna tinna ol dahái enar Rohingyar hangor hoó de ítara, Bárot decór mazé tinna tinna ol dahái de aijja foijjonto bori Rohingyar mamala hól goríbolla bóli hoó enar. Onora só, aijja edún edún kotol am gorí enar military hoó de ítara, buijjó né ziya? Rohingyar genocide goijjé, NLD hoó de íba Rohingyar genocide goijjé, NUG hoó de íba Rohingyar aijja genocide gorá asé, aijja foijjonto ehór hotár Rohingyalla bóli hoó na, NUG party hoó de íba no hoó. PDF bóli, Mahamaya bóli, AA bóli hoó, beggún terrorist ókkol, ítara beggúne Rohingyar ki goijjé de, zulum goijjé de, beggún Yahudi ókkol beggún mili enar Bormar bútore Rohingyar íba zulum goijjé de. Aijja foijjonto Rohingyar hangor hodún asé, tinna tinna ol dahái dahái, kessú NLD re follow gorer, ar kessú NLD re follow gorer, ar kessú Mog bagire follow gorer, ar kessú Mahamaya re follow gorer, ar kessú military ki ói zargói. Te hétolla hoó de, Rohingyar mamala ennan sóse ki gorí no fariba, tuáñra hól gorí no fariba. Rohingyar mamala Rohingyar to hól gora foribo. Rohingyar mamala ennan cóñço mamala no, beci bodda mamala. Bormar bútore ICC mazé bisar óiye de, mane Rohingyar mamala óiye de. Ar honó koumor bisar ICC mazé no fosé, ICC mazé no fosé yó, no zai aijja bisar ere. Genocide gorér kintu goillé yó no za. Ehóno thaim mazé só, fura endilla power wala dec Malaysia ekka ehór hotá hoiyé mator ehón, ze honaban Mahamaya asé, NLD asé, NUG asé, PDF asé, baade honaban military beggún tará uggúa enar meeting or sáte tará faisala goríbolla bóli ki ói giyói, razi ói giyói. Aijja foijjonto añára Rohingya koum, tarár uzu aijja foijjonto gat asé, gan gat asé, zat asé, mumikka, fissá zat asé. Baradar báiyain, añára sáñte hás gorí enar last ot tará beggún ek ói zaibo né, last ot Rohingya ókkolore zodi Rohingya koumore tarár mazé ki gorá óibo, genocide gorá óibo. Baradar báiyain, añára sáñte hás gorí enar héndilla military officially ziba, military zimmadar hotá hoibar ziba asé, íbaye hás gorí enar héndilla hono haban Bormar mazé kudrotir musibot óiye na héndilla kessú kessú manúic mori giyé de inor de, ar kessú manúic gaile, ar kessú manúic tuai no fadde inor babote héndilla bidecóttu 18 wan dec foijjonto héndilla háiddo ókkol foóñsai de, héçe bútore 3700 ton foijjonto héndilla tarár hálla bóli hoó enar háiddo ókkol foóñsai de, héçe bútore 2514 ton foijjonto héndilla already mane hána una maincé há de sis ókkol, ar héndilla 1197 ton foijjonto héndilla hono haban dabai ocód maincóttu sis bis lage de héndilla sis ókkol bóli hoó na héndilla military torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enar manúic ókkol moijjé de héçe bútore hás gorí enar héndilla tokriban 3735 zon foijjonto héndilla manúic ókkol mori giyé bóli hoiyé. Ar héndilla sáñte sáñte hás gorí enar héndilla 5,790 zon foijjonto manúic ókkol tuwai no fa buli hoiyóre héndilla hono hoban militarir torfóttu elan goijjé. Aró héndilla tokoriban 145 zon foijjonto manúic ókkol, mani hát de théng sira manúic ókkol faiyé buli hoiyóre héndilla militarir hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla dehá zar. Baradar báiyain, hás gorí ehónor thaimor mazé kulle 18wán decóttu zedún soro samana háiddo ókkol di feçáiye de asé, militari tin bák gorí ek bák sisóddo ki no goré. Bormar bútore héndilla zinne Prede, Mandele, tar baade Segga, aró oinno oinno cóor ókkolor mazé héndilla mosibot óiye de, inor mazé tará sis ókkol ki no goré, estemal no goré. Tin bák gorí ek bák, aijjó foijjonto dui bák foijjonto militari átor mazé tará bútor muúntu aiyé de héndilla bútor elekconor mazé tará héndilla bútor mazé sis bisi estemal goríbolla buli hoiyóre tarár torfóttu bon gorí raikké buli hoiyóre héndilla NUG hókumotor torfóttu beci sintar sáte, perecanir sáte zahér gorí de héndilla dehá zar. Baradar báiyain, hás gorí enar ehónor thaimor mazé añárar Rohingya báiyain bóinain zin hátiyar dóijje de zedún parti ókkol asé, ARSA, RSU, ar Islami Mas, oinno zedún parti asé, fottíggua parti añárar Rohingya lidar uzu sai táke na, zodi onora ham gorór zodi hoó de óile honodin ekkán ham gorí no faribá. Arkanor mamala zodi hól goittó sar zodi hoó de hól gorí no faribó. Ar Bangladecor Rohingya ókkolore wafes loi zaitó sar zodi hoó de óile iyó no faribó. Ar Malaysiaye zodi Rohingya ókkolore wafes dibálla sar zodi hoó de óile iyó no faribó. International dai, UN, UN Secretary General, UN Assembly, UN, UNHCR, ar WFP, fura duniyai zodi sar zodi hoó de óile Rohingyare zodi wafes Arkanor mazé dito sar zodi hoó de óile di no faribó. Honókiya no loibo, no mock terrorist no loibo, no mock terrorist honókiya dito no saibo, no military hókumottú ki no loibo, Rohingya inore no loibo. Te hátalla hoódde baradar báiyain, zedún hátiyar dóijje parti ókkol asó, ehónor thaimor mazé, yar age fásot goillé goijjó, onora ehónor thaimor mazé beggún ettefak óinar, ettefak, ettehador sáte óinar. Onora bana sirif Arkanor bútore Mondu murune hoó de nan, Mondu gán kobza gorí faillé óibo onora. Ek sáte ek kufáte abas diyanar, beggúne lorai gorí anar, ek bái edda, ek tim edda háttu edda háttu goli goli anar, gáñthi ókkole gulai gulai mari anar, sátte tinna sairgán dóri gáñthi ókkole zodi onora kobza goijjó, zodi hoó de óile Mondu beci din no laibo kobza goitté, onora 3-4 háftar bútore Mondu, 1 mac no laibo, 15 dinor bútore Mondu ki ói zaibo, azad ói zaibo. Onora Rohingya hátiyar dóijje parti ókkol beggún zodi endilla ettefak ói na ze Mondu murune gán mari anar zodi kobza gorí faijjó, muthor bútore golai faijjó, zodi hoó de óile fura duniyaiye buzí faribó de Rohingya koumore sóiyi sóiyi genocide goijjé, Rohingya koume sóiyi eto din bade abas di uiththé, hoóne eto iya bade buzí faribó. Ere bútore no Mog koum hoó de inarare ki no goré, no dhorar, no Buddhist koum hoó de inarare, honó uggwá koum ara ki no dhorar, ba, no dhorar de Bormar Hinduye foijjonto no dhorar de. Ze Hinduye Musolmanor gulam gorí solto, ze Murunge Musolmanor hók hái solto, ze hono hobar Mog ókkole Musolmanor gór tuloi soler de, dán loi dale de solto, ítara foijjonto hono ode de Musolmanor hélaf hotá hoór. Te hátalla hoódde baradar báiyain, bana Mondu gán kobza gorí onora loi faijjó zodi hoó de óile, Arkanor bútore Rohingyar bota zodi gari faijjó zodi hoó de óile Mondu murunor mazé fura Arkan arattu kobza goitté beci din no laibo. Ar Rohingya zin siyasi policy mamala hól goríballa Rohingyalla ham goródde baáror decor mazé asó, Allar waste onora NUG r fisé, NLD r fisé, military r fisé, Mog bagir fisé, PDF r fisé, hono hoban onora fori no táikko. Ar fura duniya international daiye, Malaysiaye, Bangladece ki hoó de onora sai no táikko. Allar waste onora farot de óile goronor bútore zetará freedom fighter ókkol asé, taralla sáñt diyóne ki goró? Onora bana 3 mac ham gorí só. Incállah Arkanor honó ekkán uttor din firi aibó de onora sóbi dekíba. Baradar báiyain, aijja añárar hóbor de dúr onora farot de óile video beci beci share goríba, taki fottíggua bái ettefak ói Arkanor bútore zai ARSA nojuwan báiyain de ehónor thaimor mazé zendilla freedom fighter, zendilla ham ókkol gorér, onora zai enar bade endilla endilla cúndor cúndor ham ókkol goró. Onorare aijja tablet becer, falana becer, dosana becer, honó kiyá no hobo, honó Rohingya koume no hobo. Bana Mondu gánor mazé edda háttu ARSA báiyain de hamla goró, ar edda háttu ARSA báiyain de hamla goró, ar edda háttu Islam mazé hamla goró, ar edda háttu hono hoban endilla oinno ziba hono RF asé, ítara hamla goró. Onorare honodin Rohingya koume yar age hóraf foila hoiyé, kintu honó thaimor mazé ki no hobo, hóraf no hobo. Te tolla hoódde baradar báiyain, onora beggún buzí anar, Arkanor zominor bútore zai anar lorai goríba, añárar torfóttu acá gorí. Baradar báiyain, aijja añárar hóbor de dúr onora farot de óile ARSA News TV r mazé uggwá subscribe goríba, farot de óile video share goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.